Минигзе, балаки изменен осы, апайым менің оқығынан бастап, балаки изменен арманым болады осы, енуда оқып, оның бірімін өзім бойыма сіңіріп, болашақта тәуелсіздеріміздің адал бір парасатты патриоты болып, аз да болсын өзімнің еңбегім сіңіргім келді. Бұл мен ең басты бала кезінен бергі арманым болды. Осы жыл ұбыт тапсырғаннан кейін ең бірінші енуды жазып енуға түсетіме сенімді болдым. Енуды негізі болашақ Астанада енуды екеуі бір ұғым тәрізді, себебі армандарын орындалатын қаласы болғандықтан, біздің астанамыз Астана болғандықтан, енудың ең бірінші университеттердің бірі болғандықтан осы жоғары оқу орнын таңдадым. Студенттік өмірі енді шығармашылыққа толы болса екен деймін. Өзім сол армандаймын, шығармашылық жақын болғандықтан, шығармашылық арманды орындайтын қалалардың бірі ғой. Сол себепті болашақтан көп өзім жоғарғы армандар, мақсаттарға жетуге өзін септігін тигізетін бір үлкен бір білім ордасы деп білемін. Өзім филология факультеті қазақ тілі және әдебиеті мамандығын таңдадым. Болашақта шәкірттер тәрбиелеп, осы еліміздің дамуына үлес қосатын болашақ жастарды тәрбиелегім келеді. Бұл менің басты мақсатым.